Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur telah makun jumpa Allah Subhanahu wa taala salawat dan salam li Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngai ni do kiring sok khlang. Sok khlang menten ai ngai ni. Da sat sruk khluon bong. Do ring chang prasai. Pandai kam oi khat jeung sot te sambai ban tik ko krot ba chi ot dai. មិនតែតើនឹងមេរៀនរបស់យើងគឺយើងដល់សញ្ញាបញ្ជាក់ថាចិត្តដល់ថ្ងៃកិយាមាត់ដែលក្នុងសញ្ញានោះយើងបែកចែកទៅជា3ទី1គឺសញ្ញាចុងឆ្ងាយដែលកើតឡើងរួចហើយយូរហើយហើយនឹងទី2គឺសញ្ញាកណ្ដាលបានកើតឡើងហើយហើយកំពុងតែបន្តកើតហើយនឹងទី3គឺសញ្ញាធំធំហើយសញ្ញាធំធំ គឺជាសញ្ញាដែលពេលដែលកើតឡើងគឺបញ្ជាក់ថាចិត្តដល់ថ្ងៃកិយាមាត់មែនទេណាឬក៏ដល់ហើយដល់ហើយដែលនៅពេលនោះគឺអ្នកដែលមិនមានអ៊ីម៉ានទៅនឹងមានអ៊ីម៉ាននៅពេលដែលឃើញច្បាស់គឺអល់ឡោះឈប់ទទួលយកអ៊ីម៉ាននឹងហើយឈប់ទទួលយកហើយបើន័យថាបិទទ្វារតោបាត់ទ្វារតោបាត់ហើយសញ្ញាធំៗនោះយើងបាននិយាយបានយើងបាននិយាយរហូតដល់ទៅ 5 ហើយ ទី5លោកដល់5ហើយចឹងថ្ងៃនេះយើងចូលដល់សញ្ញាទី6សញ្ញាទី6គឺការមានកាត់ឡើងនៅផ្សែងផ្សែងដែលងងឹតមេឃងឹតដីទាំងអស់វាគឺជាផ្សែងដ៏ធំដែលចេញពីលើមេឃមិនដូចជាពពកចឹងតែចេញមកពីលើមេឃគ្របដណ្ដប់លើមនុស្សទាំងអស់ដូចមានបញ្ជាក់នៅក្នុងគម្ពីរកូរ៉ានហ្នឹងនៅក្នុងសុណាហរបស់នប៊ីសល្លាឡោះអាឡៃហិវ៉ាសល្លាមបានថាមានបញ្ជាក់ច្បាស់នៅក្នុងកូរ៉ាននិងនៅក្នុងសុណាហមានដាលីលច្បាស់ ទីមួយគឺដាលីលក្នុងកូរ៉ានគឺបន្ទូលរបស់អល់ឡោះដែលមានសេចក្តីថាហ្វរតាកីបយ៉ូមតាទិសសមាអ៊ូប៊ីឌូខនមូប៊ីនយ៉ូសាន់ណាសហាដាអាដាប៊ុនអាលីនគឺនៅក្នុងស្រាទូខនអាយ៉ាទី10ដល់អាយ៉ាទី11បានន័យថាដូច្នេះចូលអ្នកអមមហាម៉ាត់រងចាំថ្ងៃមួយដែលមេឃនឹងនាំមកនៅផ្សែងយ៉ាងច្បាស់ច្បាស់ហើយផ្សែងដែល ចេញពីលើមេឃមកវាមកពីលើមេឃមកវិញវានឹងគ្របដណ្ដប់លើមនុស្សលោកនេះគឺជាទេរណកម្មដ៏ឈឺចាប់ហើយគឺជាតនកម្មមួយដែលអល់ឡោះដាក់មកឲ្យមនុស្សលោកនៅលើផែនដីនេះនៅក្នុងសុណាមានសេចក្តីរាយការណ៍ហាឌីសមួយអំពីហូសៃហ្វាប៊ីនអាស៊ីតខាងលើបានហាឌីសដែលយើងនិយាយមកពីខាងលើនៅខាងដើមហើយហ្នឹងអំពីនប៊ីសល្លាឡោះអាឡៃហិវ៉ាសល្លាមបានមានប្រសាសន៍ថាអិនណាលាន់តកូមហាតាតារកបឡាអាស្រអាយាត បានថាថាកិយាមាត់នោះនឹងមិនតន់កើតឡើងទេលុះត្រាតែពួកអ្នកបានឃើញដប់សញ្ញាសិនសញ្ញាដប់ធំធំដូចដែលយើងបានរៀបរាប់ដែលនៅក្នុងនោះមួយក្នុងចំណោមសញ្ញាទាំង10នោះគឺឌូខនគឺផ្សែងដែលលេចចេញឡើងចេញមកពីលើមេឃហ្នឹងហើយនៅក្នុងនោះដែរមានការរំលឹកអំពីដាជាលការរំលឹកអំពីដាបាដាបាគឺជាសត្វជើងបួនដែល ចេញជាសញ្ញាមកតែចេញទាំងអស់ហ្នឹងបានដល់ថ្ងៃកិយាមាត់ដល់ចេញទាំងអស់ប៉ុន្តែពេលដែលចេញហើយគឺចេញមកបន្តបន្តគ្នាអញ្ចឹងនៅពីប្រៀបធៀបដូចជាខ្សែអង្កាំអញ្ចឹងដូចជាក្របអង្កាំដែលដាច់ខ្សែវាធ្លាក់មកបន្តកន្ទុយគ្នាពេលធ្លាក់មកហ្នឹងគឺអត់មានចាំទៀតទេគឺធ្លាក់មកបន្តបន្តបន្តបន្តគ្នាតែម្ដង នេះគឺសញ្ញានិយាយអំពីផ្សែងដល់សង្ខេបដូចយើងនិយាយចឹងថាអ្វីដែលយើងលើកឡើងនេះគឺគ្រាន់តែជាការសង្ខេបមិនអាចលើកឡើងដោយលក្ខណៈលម្អិតបានទេពីព្រោះបើលម្អិតហ្នឹងវាវែងឆ្ងាយមែនទេលម្អិតវាវែងឆ្ងាយវាវែងឆ្ងាយហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺដែលយើងត្រូវដឹងប៉ុណ្ណឹងនៅពេលដែលយើងដឹងត្រឹមប៉ុណ្ណឹងអ៊ីម៉ានរបស់យើងគ្រប់គ្រាន់អ៊ីម៉ានរបស់យើងគ្រប់គ្រាន់យើងដឹងថា នឹងមានផ្សែងលេចចេញនៅថ្ងៃមុននឹងដល់ថ្ងៃកិយាមាត់ហើយដាលីលគឺមានបញ្ជាក់ច្បាស់នៅក្នុងកូរ៉ាននិងមានបញ្ជាក់ច្បាស់នៅក្នុងសុណាហរបស់នប៊ីសល្លាឡោះអាឡៃហិវ៉ាសល្លាំ
chính lực dân lực dục đời sáng khác mùi tiết cứ sở nhà thông tin bạm bì sở nhà thông tin bạm bì cứ ca lực dục cùng bì Quran bì phán đầy vĩnh vô tờ lưu mệt cứ ca đọ dục cùng bì Quran ca đọ dục cùng bì Quran chúng bằng thập bì Allah đọ dục hai bằng tập máu khẩn miên xa là vầy xong bây mùa ảy mà này xong bây ta mùa ảy giặt nó không Quran ấy có lo lực dục tương o này cứ nó sao thay cả đa sò sao thế cả đa sò xong bây mùa ảy giặt nó lực bằng tọt đại kê sò xì nâng nó không ca trong trăm rộng bò mà nụ lực lên tay trái ban lực dục lang tờ lử ban này ta xong bây ta ảy giặt Quran đại kê sò xì nó không dập hứ ảy giặt Quran đại mà nụ nơi trăm có lo lực dục tương o ban này thích tương o ông bên này nam này nhé trăm nơi ảy giặt Quran thì nó có hadith tâm trâu mua đại con tra đó imam Ibn Majah nâng imam Al-Hakim ông bị Huzaifah bà chạy tha Nabi sallallahu alaihi wa sallam amin prasata yadrusul islam kama yadrusu wasyul thawb hatta yala yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala yusra ala kitab wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin fala yabqa fil ardi minhu aya min ai tha islam nang trâu vi ni priep doy che krala pa ai a krala pa ai ne pe da vi lobot tumnong vi vi nang chenh lobot pruy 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 mau a ne dai ai dang hai ne pe da vi lobot a tumnong nang mau vi lobot rohot mau mong a pa ai nang rohot dol khmien no na mne dang a vai te che ka bu à vậy tới chia sẻ lại bạn ấy lấy đăng thế nào? Rồi anh miếng Quran này nói gì đấy? Lấy đăng thế nào? À vậy chia ca sầm này, mà à vậy để thưa Quran anh lấy đăng này. Một tập máu từ kề dục cùng pì, rồi bỏ Allah không dục mùi. Cọc miếng à vậy nó sa lơ phải đây ní, sầm bay mùa giật. Cho nên phải đây chân lứ Allah đọ vô thế nào? Cùng pì Quran này Allah đọ vô thế nào? Mà này ta vì ở sẽ cái bật nơi sa sanh Islam. Linh Sâmang Sâmbayang nâng có lấy đăng thả Sâmbayang yang mách bố có lấy đăng thả bố yang mách Sâmbayang ca Sâmlai Kurban nâng có lấy miền này có lấy đăng này đăng là Sâmlai rồi còn mình Sâmlai đăng là thua yang mách lấy đăng thả ngọt chứ nợ bê nâng Allah subhanahu wa ta'ala nâng đọ yôk ayat Quran đọ yôk Quran ta tưởng Sâmbayang mua ayat có miền nơi sao này Sâmbayang mua ayat có miền nơi sao này bà tóc mà thiết những chỗ đó xa nhà thông tì bàm bầy xa nhà thông tì bàm bầy cứ ngày rẻ bì tứ ngày rẻ bì tứ khăn á rồi ngày này rẻ bì tứ khăn cạp bàn tay xa nhà này ngày kì giả mắt cứ ngày rẻ bì tứ khăn lệch mà bình tùy ngày rẻ bì tứ khăn lệch mà bình chắc là bê nắng cứ chọc bò rịp bồ bê nắng cứ chọc bò rịp bồ miễn phó ta chỉ tràn nơi khăn lòng Quran nâng nơi khăn lòng sùn ná bác mà chạy rừng đi bạn nên miền đại liên tràn đại bạch che thá đừng miết ngày rẻ bị tư khăng lệch màu bình ngày đấy bị tư khăng lệch màu bình Allah ba miệng bận tu thà yau ma ya ti bảo tu aya ti rập bị cha la yang phau nạp san iman wa lam ta kun amanat min qab lu au ka sabat fi iman ha khay ro mà này thá nơi ngày đại sa nha môi chùm luôn này mà cha rập bọn nhé ban mặc đỏ ban nơi ngày nước ban mặc đỏ bên nu chùm nưa rập bọn bọc côn mà nẹp miền bảy giàu đào cây lái percent ba cây miền chùm nưa bị mồn mỏng mà này ta nếu bây giờ khơi xây nhà nước mà thấy anh chưa hái chọc từ tù rồi ông là chọc từ tù rồi rứ mình ban sang ông pơ lo con ông bên nu rồi thà bị mồn mỏng miền chùm nưa bên ấp miền sang ông pơ lo sao ấp đại thưa ba la sao ấp đại thưa ông pơ lo sao đó là bây khơi ngay nước ông đó là bây lấy chắc đại mà thưa lo có chọc từ tù rồi ông là chọc con tra ông pơ lo này ông là chọc từ tù rồi Ulama tafsir chỉ chân ban dồi thả sinh nhà môi chùm nuôn nay mà cha rồi bọn này đại Allah rụng lực nó không Quran mấy nướng cứ thay rẻ mọc bị tư khẳng lệch mình sinh nhà đại Allah mình chép ra nó Quran ayat Quran mấy nướng cứ sinh cha rẻ mọc bị cứ thay rẻ mọc bị tư khẳng lệch bọn top bị lực tôi sinh ở bọn Ulama tafsir đại bán bọn sai ayat ní Imam Tabari rồi mà Allah ban sẽ thả tôi sẽ nói đại trăm trời chuyện kê trong bài nhà này cứ ở vậy đã sợ nâng sẽ kể đề cao ông bí Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam dal bencet ha zalika hinu tatlu asy-syamsu min maghribiha mane tha nu kư chi pê đà thay rẽ chân bị tư khẳng lách màu vĩnh cư thay rẽ chân bị tư khẳng lách màu vĩnh chân đi cư chi ayat rư kô tài lil đại bà chạy thá nâng cát miên lang mê bình tạ ca mùi nì Imam Bukhari nâng Imam Muslim bàn cất ra sạc rây rê ca nê hadis mùi âm pi Abu Huraira bàn bà chạy thá Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bà mê bà sá thá la taqumu sa'atu hatta tatlu asy-syamsu min maghribiha fa idza tala'at fara'aha an-nasu amanu ajma'un fadzaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira banai tha thngai borolok nang mon ton kaat lang te lu tra tae thngai reh pi tu khang lech nau pel vi reh lang manuh meul khoeng vi ពួកគេមានជំនឿទាំងអស់គ្នាចឹងពេលដែលឃើញនឹងមនុស្សចាប់តាមមានជំនឿពេលនោះហើយគឺជាពេលដែលជំនឿរបស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់គ្មានប្រយោជន៍ដល់គេឡើយចប់ប្រយោជន៍ចុចមានប្រយោជន៍ទៀតអស់ប្រយោជន៍ហើយប្រសិនបើគេគ្មានជំនឿពីមុនមកទេប្រសិនបើគេគ្មានជំនឿទេពីមុនមកឬមិនបានសាងអំពើល្អនៅក្នុងពេលដែលគេមានជំនឿនោះឬក៏អត់បានសាងអំពើល្អសោះឬក៏អត់បានសាងអំពើល្អសោះបានន័យថានៅពេលថ្ងៃរះពីទិសខាងលិចគឺអល់ឡោះបិទទ្វារតោបាត់បិទទ្វារតោបាត់ចង់មានអ៊ីម៉ានអ្នករះមានអ៊ីម៉ានសោះចង់មានអ៊ីម៉ានអល់ឡោះចាំទទួលយកអ៊ីម៉ានហ្នឹងឬក៏ធ្លាប់ធ្វើអំពើល្អពីមុនមកបានប៉ុណ្ណាធ្វើបន្តពីហ្នឹងទៀតក៏ឈប់ទទួលដែរឬក៏អ្នកដាក់ធ្លាប់ធ្វើអំពើល្អសោះភ្នាក់ខ្លួនចង់ធ្វើក៏ឈប់ទទួលដែរបានន័យបិទទ្វារឲ្យតោបាត់បិទឲ្យទ្វារតោបាត់នេះគឺជាសញ្ញាមួយចំនួនដែលជាសញ្ញាធំធំតកតងនឹងថ្ងៃគេមកហើយនឹងនៅមានសញ្ញាផ្សេងៗទៀតដែលយើងនឹងលើកយកមកជាបន្តបន្តដូចយើងនឹងហើយដែលទាំងអស់មាន10ទាំងអស់មាន10អញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងស្លេះត្រមេសិនចុះចង់ឡោះថ្ងៃស្អែកប្រសិនបើសុខភាពបានល្អខ្លះយើងនឹងបន្តសាច់រឿងរបស់យើងតទៅទៀតចឹងថ្ងៃនេះសូមស្លេចតំណងចុះسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين